Mayor Manoroy C. Alor, papadisan ni Ma'am Cleope Dumlao. Hamon ha oras na bunto, ang progreso makikita na niyo, kay ang mayor namon inmaduruto, baka upay puro ang hinihimo, serbisyo publiko nga ora mismo, kan Manoroy pinakikita ha iyo, waray korupsyon, waray sindikato, ang pag-ursa indiro diretso. Yato na, sige daw kita, di mano napipitigla kumurat sa kaupay pakit, ang kursina sa gitikan, ang kapadis ginaganahan. Yato na, sige daw kita, sige na, ang kalupad hanggala, mga pinaura na itsa hanggala, di Manoroy maupay kumurat sa ang Ginoo tinatapuran niya, salit waray manggod pagkahadlok niya, baha bagyo inaatubang niya, ang Panginano'y inuuna, ang pag-intindi o ang pagpabaya, hakasing-kasing di gud mapapara, di Manoroy aton man ginhigugma, labay oras mabalik man tahak. Yato na, sige daw kita, di mano napipitigla kumurat sa kaupay pakit, ang kursina sa gipikan, ang kapadis ginaganahan. Yato na, sige daw kita, sige na, ang kalupad hanggala, mga pinaura na itsa hanggala, di Manoroy maupay kumurat sa damo nga salamat. Manoroy nganso gadman ani agapadis hima maipay. Ngayon na ang masunod